Rimchaksoa ripengrang ia gitalgipa video-na indakeming da·alni video, Meghalaya Police Battalion AB-ni question-ko solve ka·atna gita am·enga. Unigimin jerangan AB Battalion-na written on·achim uamangna ia video-ko nigenchimode nambegipa ong·gen. Unigimina, ian 2012-ni AB Battalion-na mija re·angba 26 tariko written segipani question paper ong·a. Demne iako da·o solve ka·atna. Unigimin hai an·ching video-ko joljol a·bachengna. Unigimin ian English Elementary Basic Knowledge ong·a. English Elementary and Basic Knowledge ong·a. Unigimin iano question number anga 1-oni ua 13-ona anga solve ka·atgen. Unigimin na·simangna anga gimikkon joljol solve ka·ataigen. AB-niko, UB-niko, MPRO-niko. Gimikni anga question-kon solve ka·atgen. Unigimin na·simang step step dake anga solve ka·emingna upload ka·aigen. Indiba ia video-de anga question number 13-onasan solve ka·ataigen. Unigimin video-ko na·simang hai joljol niangaibomo. Unigimin iano na·simang nikatenga question number 1-ko niatnamo. Fill in the correct alternative show below mo. Please vote for us member mo. Dash has done the most for our village mo. Iani option-ara on·soaha. Option A, whom you believe. Option B, who you believe. Option C, that you believe. Option D, who you believe. Unigimin iani correct answer-de ong·gen option A ne, whom you believe. Please vote for us member whom you believe has done the most for our village mo. Iani question number 1-ni option A. Then question number 2-na re·baskana. What is the meaning of the word altercation? Altercation mo, altercation ine. Unigimin iani option-ara on·soaha discussion, argumentation, bravery, chance mo. Unigimin iani correct answer ong·jok option B, argumentation. Unigimin da question number 3-ona re·baskana, fill in the blank with correct order of adjective in the sentence mo. Hair dash by overwashing mo. Iani option-ara on·soaha often is damaged, is often damaged, is damaged often, damage is often mo. Unigimin iani correct answer-ara ong·jok number B, is often damaged mo. Hair is often damaged by overwashing inesa ong·gen. Unigimin question number 4, indicate the correct meaning of the foreign word anguish mo, anguish. Unigimin iani option-ara on·soaha tension free, anxiety, composure and tedious mo. Unigimin iani correct answer ong·jok option B ne, anxiety mo. Unigimin spot the plural of hoops mo. Question number 5. Spot the plural of hoop mo. Unigimin iani option ong·jok hoops, hoops, unigimin hoops. Unigimin ia number D, hoops ine on·soa mo. Unigimin number 5-ni correct answer ong·jok option B, hoops. Da·ode question number 6-ona re·baskana. Choose the appropriate option for the sentence to use in indicate speech mo. Iani question ong·jok, I told him the dash do it mo. Iani option-kora on·soaha to not, option A, option B, to don't, option C, not to. Unigimin iani correct answer ong·jok option D, don't gipa ong·gen ne. Unigimin iano indake ong·gnok sentence, I told him don't do it inesa ne, iani answer de. Unigimin da·o question number 7-ona re·baskana. 7, unigimin choose the appropriate meaning of the foreign word ad nauseam mo, nauseam. Unigimin iani option-ara on·soaha to the point of foolishness, to the point of nausea. Number C-ara ong·jok vomiting, number D ong·jok weakness mo. Unigimin iani correct answer-ara ong·jok number B, to the point of nausea ne, indakesa. Indakemung question number 8-ona re·bana mo. Indicate the correct spelling mo. Correct spelling-ko choose ka·na gita aganenga. Option A, discipline, discipline. Option B, discipline. Iani correct answer option-ara ong·gen number C ne. Iani correct answer ong·jok number C, discipline inesa agangen. Indakemung da·o question number 9-ona re·bana. Question number 9, indakemung choose the correct order of the adjective for the sentence mo. Iani adjective-ko am·enga mo. Indakemung question ong·jok, he was wearing a dash shirt mo. Indakemung iano option-ara ong·jok, dirty old flannel, flannel or dirty, old dirty flannel, dirty flannel or mo. Indakemung iani correct answer-de A-an ne, dirty old flannel inesa agangen. He was wearing a dirty old flannel shirt inesa agangen. Indakemung question number 10. Question number 10-ona re·bana, what is the plural of thief? Thief-ni plural-ko am·enga mo. Iano option A, thief, option B, thieves, option B, thieves, option D, thieves mo. Iani correct answer option C, thieves inesa agangen. Question number 11. Fill in the blank with appropriate option. What will you do if you dash your job mo? Indakemung iano option-ara on·soaha. A-de meet, number B, meet, M-E-T, number C, will meet, number D, will meet. Iani correct answer ong·jok option C, will meet inesa agangen. What will you do if you will meet your job inesa agangen. Indakemung question number 12-ona re·bana, choose the correct reported speech. Jack says he must be guilty. Option A, Jack said he must have been guilty. Number B, Jack exclaimed he must have been guilty. Number C, Jack exclaimed he must have to be guilty. Number D, Jack said he had been guilty. Indakemung iani correct answer-de angade A-ko ong·na gita nikenga. Jack said he must have been guilty. Iani correct answer ong·jok option A ong·gen. Indakemung question number 13, ian last-gipa question ong·gen. Ianonasan anga dal·e ka·taigen question number 13-ona, indakemung ianoni question number 14-onide anga next video ka·atgen, na·simang next video-ko anga solve ka·emingna, next video anga solve ka·emingna upload ka·atgen mo. Da·o question number 13-ko niangna, indicate the correct indirect speech mo. Iano question ong·jok, I get up every morning at 6 o'clock, said Peter mo. Indakemung option A, Peter said that he wake up at 6 o'clock in the morning every day. And option B, Peter said he had got up every morning at 6 o'clock. Option C, Peter said, I got up every morning at 6 o'clock. Option D, Peter said he had got up every morning at 6 o'clock. Iani correct answer ong·gen option A san ne. Peter said that he wake up at 6 o'clock in the morning inesa agangen. Indakemung na·simang da·ode ma·siaigenokon jerangan UB Battalion-ni question-ko solve ka·atahachim. Indakemung na·simang da·ode iano video-ko na·simang answer-ko correct ka·na gita man·gen. Question number 14-onide next video-o solve ka·emingna upload ka·ataigenok. Indakemung na·simang gital mande ong·genchim ong·ode video-ko namnikgenchimode like ka·emingna aro channel-ko subscribe ka·e donangbo. Jekode anga skanggipa video-ko upload ka·atengon na·simang notification-ko skanggipa man·sona gita. Indakemung sakantikon mitela.